Mmawa wabwino wa lero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Yvonne Tamanda Phoya. Poyamba nayi mitu yake. Boma la Norway lapereka ndalama zoposera 14 billion kwacha za ntchito yopereka chakudya kwa anthu oposera 520,000 omwe alibe chakudya mdziko muno. Unduna wa maphunziro wati boma lika njira zofuna kuonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mumber amaliza kuimanga pofika chaka cha 2030. Ndipo nthumwi za dziko lino ku msonkhano wa COP30 zatsindika kufunika kuti mayiko achitepo kanthu pofuna kuchepetsa mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Boma la Norway lapereka ndalama zoposera 14 billion kwacha za ntchito yopereka chakudya kwa anthu oposera 520,000 omwe alibe chakudya mdziko muno. World Food Program igwira ntchitoyi pamodzi ndi boma poonetsetsa kuti oyenera kupindula akuwafikira ndipo thandizoli lifika kwa aliyense ofunikira. Emekanisi Mtowe walemba ripotili. Ripoti la mmene zinthu zilili pa chakudya lomwe linatuluka posachedwapa likuonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni afuna thandizo la chakudya mdziko muno, ndipo mtsogoleri wa dziko lino anapempha mayiko komanso mabungwe kuti athandize dziko lino pa vutoli. Ichi chifukwa chake boma la Norway lapereka $4.5 million kuti boma pamodzi ndi World Food Program apereke chakudya ku mabanja omwe alibe chakudya ku Chikwawa, Mulanje komanso Phalombe, pamene $3.8 million ipita ku ndondomeko ya Nkombaphala msukulu za pulaimale. Kazembe wa dziko la Norway ku Malawi a Anne-Sophie Bjelland wayankhula izi atayendera malo osungiramo katundu wa bungwe la World Food Program. A Bjelland ati cholinga chawo ndi kuthandiza boma kupulumutsa miyoyo, kuchepetsa zowawa komanso kuteteza ufulu wa anthu. Iwo ati apitiriza kuthandiza ndondomeko ya Nkombaphala msukulu za pulaimale kuti maphunziro apite patsogolo mdziko muno. Mkulu wa bungwe la World Food Program kuno ku Malawi wati bungweli linayerekeza kufikira anthu 1.9 miliyoni, koma kutsatira thandizo limeneli chiwerengero cha opindula chikwera. Mkulu wa nthambi ya boma yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndi a Wilson Moleni. Nde tikuthokoza kwambiri ife tiyesesa kuti chithandizo chimenechi chigwire ntchito moyenera. Chithandizo chimenechi chaperekedwa kudzera ku bungwe la WFP. WFP ndi amene tikugwira nawo kale ntchito panopo, ndi amene akutithandizira kunyamula chakudya makamaka chimanga kupitisa m'madera osiyanasiyana. Mmene tukamba pano ndi kuti maboma osiyanasiyana akulandira chimanga, ndi kuti ndi chithandizo ichichi chikhangatinso chalimbikisa ntchito imene ilipo kale kuti ipite patsogolo. Mmodzi wa akuluakulu mu nduna wa maphunziro a Molini Maguza Tembo wati kupatula kuthandiza thanzi la ana asukulu, ndondomeko ya Nkombaphala imapereka mwayi wa misika kwa alimi olima ndi kugulitsa mbewu zawo ku sukulu komanso mabungwe omwe amapereka phala kwa ana asukulu. Chinanso ndicho kuti alimi amene amapereka zakudya m'masukulu amapeza mwayi wopeza ndalama, ali ndi ready market kumene akhoza kugulitsa chakudya chawo. Komanso alimiwo makolo ena ndi alimi ndipo amaphunzitsidwa programu isanayambe mmene angasanganizire chakudya mu sukulu, chifukwa zakudya zimene zimaperekedwa zimakhala zosiyanasiyana, pamakhala phala komanso pamakhala zakudya zina zosiyanasiyana. Akaphunzitsidwa akamapanga zimene m'masukulu, ena mwa alimiwo amakapanganso zomwezo m'makomo mwawo kusanganiza kwa chakudya kuti azidyaso zakudya za thanzi kumakomo kwawo. Ana 140,000 msukulu za pulaimale kudedza, Kasungu ndi Salima akupindula ndi ndondomeko ya Nkombaphala yomwe ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku boma la Norway. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Konsolo ya boma la Mwanza yati ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi njala ichitika mwachilungamo komanso motsatira malamulo m'bomali. Izi anena pamene amakhazikitsa ntchito yogawa chakudya m'bomali. Catherine Alumando wafika ndi ripoti. The council chairperson, Councillor Kaisi Chimbalanga, said this on Wednesday during the launch of the exercise under the government program.
Boma la Morocco ladzipereka kupereka thandizo ku boma pa nkhani ya chakudya, ulimi ndi maphunziro. Izi zadziwika pamene nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Dr. George Chaponda anakumana ndi nduna yoona za ubale wa dziko la Morocco ndi maiko ena a Nasser Bourita. Malinga ndi chikalata chomwe ndunawo watulutsa, boma la Morocco lithandizira ntchito yomanga malo opangira fetereza, thandizo la matani 1000 a fetereza ndi fetereza wowonjezera pa mtengo womvelera, thandizo la chakudya, kukweza maphunziro komanso kulimbikitsa mgwirizano m'magawo ena osiyanasiyana. Mwazina, izi zithandiza kulimbikitsa ulimi, kuthana ndi kusowa kwa chakudya, kuonjezera mwayi wotukula luso komanso kupeza misika ya katundu opangidwa mdziko muno. Unduna wa maphunziro, sayansi ndi luso la makono wauza Nyumba ya Malamulo kuti boma liyika njira zofuna kuonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mombera amaliza kuimanga pomafika chaka cha 2030. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka alankhula izi ku Nyumba ya Malamulo poyankhapo pa funso la phungu wa dera la Dedza Mlundini a Moses Konkuyu pa zaudindo wa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko pa ntchito yomanga sukulu ya ukachenjedeyi. Olive Phiri wadzandiripotiri. Malinga ndi nduna ya maphunziro a Bright Msaka, boma likuyika ndondomeko pofuna kuonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mombera komanso zomangamanga zina zofunikira msukulu zina za ukachenjede zatha mu nthawi yake. Ansaka anati mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anasankha anthu monga wachiwiri wina wa mtsogoleriyu a Enoch Chihana, nduna ya maphunziro, nduna ya zachuma komanso nduna ya zamtengatenga kuti agwirire ntchito limodzi pomanga sukulu ya ukachenjede ya Mombera. Ansaka anafotokoza kuti unduna wa zachuma ntchito yake ndi kupereka ndalama zomangira sukuluyi, pomwe unduna wa zamtengatenga ogwira ntchito yoona zomangamanga za sukuluyi. Ntchito iyamba pano. Chimecho ndicho chitumumvese. Ntchito iyamba pano. Koma sumangofikira kupitiriza chinthu usanachiunike kuti chikuyenda bwanji, chimayenda bwanji simatani. Anthu sakugwira ntchito chifukwa samalipidwa kunalibe ndalama. So ripoti limenelo. So ndipitirize ndi anthu amene asiyawo tiafunsa mapanga chani munayamba bwanji ntchitoyi. Zinali quality tikayipanga investigate contract ija tipanga inherit ndipitiriza nawo. Tikaona kuti panali chinyengo pa contract ija sizimayenda bwino tisiya kuti ya inu papumani tipeze munthu wina. Mwala wa maziko pamalo a sukulu ya ukachenjedeyi anawika mchaka cha 2015 ndipo ntchito yomanga sukuluyi akuti yachedwa kamba kosoyekera ndalama mwa zinthu zina. Ku nyumbayi nduna ya zaulimi inati boma lamaliza zonse zofunikira polipira ndalama zachimanga chomwe linagula mdziko la Zambia. Zokambirana za aphunguwa zayamba zayima kaye kufikira lachisanu, pomwe nduna ya zachuma ikuyembekezeka kupereka dongosolo la zachuma la pakati pa chaka. Olive Phiri, NBC, Lilongwe. Unduna wa zachilengedwe, migodi ndi mphamvu za magetsi wati anthu ochuluka mdziko muno akhala ndi mwayi wa magetsi ntchito yolumikiza magetsi ya MAREP 10 ikayamba. Kudzera ku ntchitoyi, malo okwana 700 ndi amene apatsidwa magetsi mu ntchitoyi. Polankhula m'malo mwa unduna wa zamphamvu za magetsi, mtsogoleri wa zokambirana ku Nyumba ya Malamulo a Jape Mhango ati zokonzekera zonse zili mkati kuti ntchito yolumikiza magetsi iyambe. Amhango akuyamba nkufotokoza momwe zayendera ku Nyumba ya Malamulo. Makupita kuseaja takhazikisa onse panopo ali mchimake apindi kuchoka mnyumbayi ndikuti aphunzitsi apita kumakopiti kucha kuti akasankhane komiti yonse imafanikira ndi mtsogoleri ndi wachiwiri wake kuti tikakauti tilizo akagwira ntchito zawo zosiyanasiyana kuti mati oversight amene azibwera mnyumba muno ndikumaza pereka ndani zimene akambirana zimene agwirizana zimenezo kuti ziperekedwe amene akupereka ndi mtsogoleri wa komitiyo. Choncho panopo akupita kuti akasankha mtsogolerawo tikatende kuti nyumba ino zonse zofuna kupanga yakwanira. Anthu madera osiyanasiyana akufuna magetsi. Choncho
kaya Kurumpi, kaya Kumachinga, Kuchikwawa, Nsanje, amafuna kuti madera kwawo kusalima akaili moyo magetsi ake a Marep phase 10 choncho ndasimikizira anthu madera umeneko kuti magetsi amene akufunawa boma la Profesa Peter Mutharika liwapatsa chifukwa tikuzindikira kuti madera atukuke ndi pamene kudzikoko kuderako kukakhala magetsi choncho unduna wa za magetsi uonetsetsa kuti madera amenemo komanso madera onse kudziko muno atapase magetsi. Bungwe loyang'ana za anthu a ulumali la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lapempha a Malawi kuti agwirire ntchito limodzi pofuna kupititsa patsogolo maufulu a anthu a ulumali. Mkulu wa bungweli a George Chiusiwa alankhula izi pa msonkhano wa atolankhani pambuyo pa sabata la Makoda yomwe iyambe lero pomwe ayikhazikitse mu mzinda wa Lilongwe. Sabata la Makoda limene limakhalapo mu mwezi uliwonse wa Novembala chaka chilichonse ndi sabata lapadera lomwe bungwe la Makoda limakhazikitsa ncholinga cholimbikitsa adindo osiyanasiyana komanso amalawi wonse makamaka amalawi amene ali ndi ulumali kunena kuti tikumbukire za ufulu wa anthu aulumali makamaka poganizira zikhomo komanso zovuta zimene amakumana nazo mmadera osiyanasiyana achitukuko pamene akufuna kupeza mathandizo osiyanasiyana potengera kuti ndi nkhani ya ufulu wa chibadwiro osati nkhani ya chisoni kapena kuti nkhani ya chifundo. Tinenetse kunena kuti sabata limeneli la Makoda limabwera mu nthawi imeneyi imenenso tikukumbukira kunena kuti pa 3 December chaka chilichonse timakumbukira ufulu wa anthu aulumali pa dziko lonse lapansi kotero kuti dziko la Malawi limakhalanso ndi zochitika zosiyanasiyana. Tifotokoze kunena kuti mu nthawi imeneyi bungwe la Makoda limayika ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kuphunzitsa anthu nkhani zokhudza ufulu wa chibadwidwe kuyendera ntchito zosiyanasiyana zimene maofesi aboma nthambi za boma komanso nthambi zomwe zisali za boma zikupereka nkuona kunena kuti ufulu wa chibadwidwe wa anthu aulumali ukuyenda bwanji. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma la Norway lapereka ndalama zoposera 14 billion kwacha za ntchito yopereka chakudya kwa anthu oposera 520,000 omwe alibe chakudya mdziko muno. Unduna wa maphunziro wati boma lika njira zofuna kuonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mumbera amaliza kuimanga pofika chaka cha 2030. Ndipo nthumwi za dziko lino ku msonkhano wa COP30 zatsindika kufunika kuti mayiko achitepo kanthu pofuna kuchepetsa mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Takulandiraninso ku nkhani zathu mmawa uno. Tikupitiriza ndi nkhani zathu ku nkhani yoti nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa atsindika zakufunika kuti makontakitala adzigwira ntchito mwauluso pa ntchito za mamangidwe a misewu komanso zinthu zina. Akaupa alankhula izi ku Lilongwe pa zokambirana zomwe anachita ndi makontrakitala osiyanasiyana pa kukweza ntchito zomanga misewu yabwino mdziko muno. Charles Wahara ali ndi ripoti. Mawu ake pa zokambiranazo nduna yoona zomangamanga a Feston Kaupa anatsindika kufunika kuti anthu omwe akugwira ntchito zomangamanga komanso zokonza misewu mdziko muno akugwira ntchito yolozeka. Iwo anati zimathandiza kuti boma lidzisamalira komanso kusunga chuma chake. Akaupa anatsindika kuti boma lionetsetsa kuti likhazikitsa ndondomeko zabwino ncholinga choti anthu omwe akugwira ntchito zomangamanga asamatsamwe pa zinthu zosiyanasiyana komanso kuti adzimaliza ntchito zawo mu nthawi yoyenera. Iwo analonjezanso kuti anthu ogwira ntchito kunduna kwawo adziyendera malo omwe mukuchitika ntchito zomangamanga za boma pofuna kuonetsetsa kuti anthu ogwira ntchitoyi akumaliza mu nthawi yabwino. Maziwa inu tikamanga chinthu si msewu wokha ngakhale nyumba ukakhala kuti wamanga chinthu chosalimba ndiye kuti chaka ndi chaka umanena kuti uzibwerezanso kumachikonza. Ndalama zambiri zimaonongeka zimalowapo kusiyana nkuti mukangokonzeratu chinthu chabwino koyambirira. Ndiye chimene chinthu choziwika ndithu kwa munthu wina aliyense kuti pamene tumanga msewu wabwino nthawi yoyambirira sikumakhala kufunikiranso kuti tizipitapita pa msewu omwewo nkumakakwirira maenje amene akhala akuchitika chifukwa kuti msewu unamangidwa mosalimba.
avomereza ngakhale makontrakta amene timakumana nawo kuti kumanga msewu olimba ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti tikangomanga tamangiratu pazipita nthawi yayitali pamene pazafunikenso kuti tizibwera kuzamapanga ma maintenance ena ndi ena. Mawu ake mkulu wa bungwe la Roads Authority engineer Amiyo Jampiti ananena kuti zokambira nazo ndi zofunikira atikamba kuti zithandiza kuti anthu ogwira ntchito zomangamanga adzitsatira ndondomeko zabwino pogwira ntchitoyo. Chifukwa choyamba ndi kuti mmene boma layamba kugwira ntchito pali ntchito yopanga review kapena kuunikanso ma project onse amene akuchitika kuti athe kukhazikitsa kuti kodi chusowekera pa project iyi ndi chani, chomwe chikufunika ndi chani, zomwe zimafunika kulipidwa ndi chani, zonsezo zofunika kuti apange. Pazokambira nazi panali akatswira ntchito zomangamanga ochokera mbali zosiyanasiyana mdziko muno. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Red Cross Society lapereka ntchito zachitukuko m'madera omwe anthu omwe anathawa ku Mozambique kamba kampungwepungwe wazotsatira zachisankho ankakhala m'boma la Nsanje. Bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 200 million kwacha. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Bungwe la Malawi Red Cross Society yakhala ikuthandiza anthu othawa kwawo ku Mozambique omwe anali m'boma la Nsanje popereka katundu komanso ndalama. Anthu othawa mpungwepungwe mdziko lawo atabwerera kwawo, bungwe la Red Cross linalunjika pa maganizo othandiza anthu omwe ankasunga nzawo poonetsa kuti anthuwo ali ndi madzi aukhondo ndi zimbudzi zabwino. Ndipo iyo inayambitsa mapulojekiti monga kukumba zitsime ndi kukonzanso zimbudzi kuti anthu azimwa madzi aukhondo. Bungweli linathandizanso pa ntchito zothandiza pa chitukuko monga malo omwe amapopa madzi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa. Alinadi Maganga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Red Cross Society. Chachikulukulu madziwo atabweretsa chifukwa midzi imene tikuperekako madzi inasunga abale athu amene anabwera kuchoka ku Mozambique chifukwa cha zipolowe zimene zinali kumeneko, ndipo pali zambiri zimene zinaonongeka mmene amasunga abale amene wakuphatikizapo nkhani ya madzi, ndiye tikukhanga tikubwezeretsa zimene zinaonongeka kudera. Ndipo mmawu ake bwana mkubwa wa boma la Nsanje a Dominic Mwandira kuyamikira bungwe la Malawi Red Cross Society chifukwa chopereka mapulojekitiwa ku khonsolo ya mbomali. Choyambirira ndithokoze bungwe la Red Cross chifukwa cha zimene apanga potithandizira kuti mangira chitukuko cha madzi. Komano pamene amanga chitukuko cha madzi, pamene taona kuti akupanga handover lero, ndimafuna ndifotokoze moonjezera kuti sikuti ndi chokha chimene apanga handover lero. Pali akonzanso zimbudzi apopa ndi kukonza zimbudzi 26 zimene zili kuno kwatengani, zimene zili masukulu osiyanasiyana, komanso china chili kwa Tiembenje. Komanso kumbaso mijigo itatu owonjezera apart from imene chimene taonachi. Amwandira analangizanso anthu ammadera osiyanasiyana kuti atenge umwini wa mapulojekitiwa ndi kuwasamalira kuti anthu ochuluka apindule. Austin Kachipeya, MBC Nsanje. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza kuti a Alfred Gangata ndiwo anapambana ngati phungu wa dera la Mtandire Mtsiriza mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja walengeza za kupambana kwa a Alfred Gangata lachinayi ku Lilongwe. Smart Chalika ali ndi zambiri mu ripotili. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Mtalimanja walengeza kuti Alfred Gangata ndi wapambana chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo cha mdera la Lilongwe Mtandire Mtsiriza. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu cha pa 10 Novemba chaka chino chokakamiza bungwe la chisankho la MEC kuti lilengeze zotsatira la chisankho cha phungu kuderali. Malingana ndi zotsatira zosimikizika kuchokera ku bungwe la MEC, Gangata apeza mavoti 12,369 ndipo watsatira nda George Zulu omwe apeza mavoti 12,360. Ruth Chingwalu woyima paokha apeza mavoti 1,610. Airise Mituka UTM apeza mavoti 1,313 pomwe Alinda Phiri achipani cha Ford apeza mavoti 97. Mbuyo mu bungwe la MEC linalengeza kuti kudera Mtandire Mtsiriza kuchitikenso chisankho kutsatira madandaulo omwe anachokera kwa mmodzi mwa opikisana nawo pa udindowo a George Zulu omwe anati chisankhochi sichinayende bwino, koma Alfred Gangata anakamang'ala ku bwalo la milandu kuti liunikire ganizo la bungwe la MEC.
Smart Chalika, MBC Lilongwe. Pamene msonkhano wa namba 30 ukambirana za kusintha kwa nyengo watsala pang'ono kutha mdziko la Brazil, nthumwi za mdziko la Malawi ku msonkhanowu zatsindika kufunika kuti mayiko achitepo kanthu mwamsanga pofuna kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Tarson Magombo wafika ndi ripoti. Dziko la Malawi lapereka mfundo zosiyanasiyana zothandiza kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Mwazina dziko la Malawi lapempha mayiko otukuka pachuma kuti asamangolonjeza koma kuti akwaniritse malonjezo awo ofuna kuthandiza mayiko osauka kulimbana ndi mavuto akuza kamba kakusintha kwa nyengo. Nthumwizi zati Malawi ndi dziko limodzi lomwe lakhuzidwa kwambiri kamba kakusintha kwa nyengo komwe kwabweretsa mavuto monga kutsefukira kwa madzi, chilala komanso mvula yosadalirika. Kumayambiriro azochitika za msonkhanowu, Prince William anapempha mayiko kuti athandize anthu awo kuti akhale ndi umwini wa malo pochita kalembera zomwe wati zikhoza kupititsa patsogolo ntchito yosamalira zachilengedwe. Where we must listen to the voices and leadership of indigenous people and local communities who care for half of the world's land and a third of its remaining intact forests. Their territories are vital to climate mitigation and biodiversity preservation. Yet only 11% of this land is legally recognized. Where indigenous people and local communities have secured land rights, deforestation is lower, biodiversity is richer, and carbon is better stored. Yet nearly 800 million hectares of their land remain unrecognized. 10-year security empowers communities to resist harmful projects and pursue sustainable livelihoods. Msonkhano wa namba 30 okambirana za kusintha kwa nyengo ukuyembekezeka kutha pa 21 November 2025. Tosin Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, tisanasiyane na inso mitu yake. Boma la Norway lapereka ndalama zoposera 14 billion kwacha za ntchito yopereka chakudya kwa anthu oposera 520,000 omwe alibe chakudya mdziko muno. Unduna wa maphunziro wati boma lika njira zofuna kuonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mumbeya amaliza kuimanga pofika chaka cha 2030. Ndipo nthumwi za dziko lino ku msonkhano wa COP30 zatsindika kufunika kuti mayiko achitepo kanthu pofuna kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Pezani nkhanizi ndi zina pa tsamba lathu la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya, mmawa wabwino.